Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Everywhere don shake gbegbe for Judy Austin head. Judy Austin dey run katakata, dey run kitikiti now. Who wan catch her? Who wan, or who go open door make Judy Austin enter? Nobody. Because Judy Austin don do forbidden thing. E don do forbidden thing wey be say everybody don banish am comot for their body. My people, my people, dem say wahala no dey finish o. The one wey we dey now, my people, na e come tough pass. For those of una wey never hear the information, na this our actor Ugezu Ugezu matter na we dey now. This our great actor. For those of you that don't know him, he's a great actor and a man wey dey see things well. When I mean he dey see, he dey see things well. He no be the native doctor. He no be person wey be say he go come tell you say, "Give me money, make I see for you, or make I check the thing for you." No, but he dey see. Na person wey God just give that eye, but he no wan use am do that kind thing. Na make I no dey do am. My people, my people, he don finally come give am woto woto to Judy Austin. He don finally come warn Judy Austin. He say wetin the gods open him eye make him see about Yul Edochie and Judy Austin matter. He say if he open mouth dey talk am, everybody go shock. He say but the only warning wey he get for Judy Austin na e be this, my people. He say Judy Austin should make sure she confess and talk who get Star Dike. My people, my people, DNA matter no dey lie o. DNA matter don come out again. He say is either Judy Austin confess who be the father of Star Dike, or Judy Austin go carry DNA go do make dem take confirm am who be the father of Star Dike. He say because the thing wey the gods open him eye see, my people, my people, una need to hear the thing by una sef. He say the thing wey the gods open him eye make him see about this matter. He say the thing, owegbegbe, e too strong, as they dey talk for my tribe, owegbegbe. He say because Judy Austin finish Yul Edochie. He say this one no be the son wey everybody dey proud of before. No be him be this again. He say Judy Austin, where Judy Austin put Yul Edochie. He say trailer no dey fit reach there, not to talk of human being. He say Judy Austin put Yul Edochie for one place spiritually. He carry am, he cage am put for there. This our great actor, Ugezu Ugezu, he say because he say the thing wey he see no be wetin e go make him keep quiet again. He say because him bin wan try make him no interfere for this Yul Edochie and wife's matter. He say but the thing keeps disturbing him. If he close eye, he go see. If he open eye, he go see. Different different things na him dey see about this their matter. He say but the gods don warn him make him no keep quiet for this matter. If not, na RIP they go see for this matter again. Again, he say, and they tell him say make him stand for Queen May. Now I say person wey grace dey with, with person wey grace no dey with, no be the same o, my people. No be the same. Imagine the way both traditionalist men, both Christians, both Muslims, all over the world, different thing wey everybody believe on. See the way wey dem dey stand up for Queen May. See the way wey dem dey stand to fight for our Queen May. Yul Edochie eye no clear. Make e take know say this thing no be ordinary. This marriage, I say no be ordinary. He say it's not ordinary. Wetin he see, he say no be ordinary when Yul Edochie take abandon his children and wife. He say, but he want make him warn you, Judy Austin. He dey give am warning now. No be say he dey talk to her. He dey give am warning. Do you guys know that this man has called Judy Austin before? They say because this man called Judy Austin privately, tell Judy Austin say, "The thing wey I dey see, you know me." They say Judy Austin say yes. The thing wey I dey see when e dey go on for this matter, see some for inside. They say Judy Austin say, they say Judy Austin no see matter talk. But the man come tell am say, "I dey give you warning. I dey give you warning. Be careful. Leave this man alone. Let him go. Free him." Say Judy Austin come say, "Una know na, this man, no be eye wey we take dey look am, my people." When we online your in-laws hear the story of this man, no be man when e go tell person something, you go say okay, and you no go do that thing. They say Judy Austin come talk say, "Okay, oh, in here, wetin the man talk." At the end, Judy Austin come dey come out. They say na wetin provoke the man be that. Judy Austin come dey come out, come dey do live stream. Dey do live, dey post different kinds of videos. They say na wetin provoke the man be that. Say, "Ah, you collect person husband from her with sham. The woman pikin first son kpai. Wetin do am, we never know now. Na you still dey come out, dey come dey threaten the woman, dey come dey do different kinds of things for social media to insult the woman." They say na wetin provoke the man be that to this our great actor. When he take tell am say, "There is no chance for you anymore, Judy Austin." They say he say he wan start with Star DK. He say because he don say, yeah, don open say, no be Yul Edochie get Star DK. Star DK is not for Yul Edochie. That's why they say the man say he start with Star DK. He tell Judy Austin, make Judy Austin go do DNA test, or make she confess, or make she confess who get the pikin out of Mr. Obasi and Yul Edochie. They say Judy Austin no do anyone o. Na we dey settle since, my people. Judy Austin no do any of them. Na the thing we dey settle since, my people. Una don see this kind thing before? You just say who is the father of the child and let everything just go down like that. I dey imagine if that small pikin grow. Yes, if that small pikin grow up tomorrow and he come dey see all these things, will he forgive his mother or his father? My people, things dey happen for life o, but I like the way wey be say everybody dey stand up for Queen May now. In fact, from before, from day one, everybody stood by her. So my people, God go bless you, una do well. See you guys on my next video. Don't forget to share, like, leave your opinion in the comment section. Follow me on my Facebook page. Subscribe to my channel if you haven't. The both of them is Jane Gist. God bless you all. Bye bye. Ciao.